Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNCA Channel. Kali ini kita akan belajar lagi tentang bahasa Madura. Untuk kali ini kita akan belajar kalimat tanya dan jawaban yang biasa digunakan dalam kehidupan sehari-hari. Untuk kali ini kita akan memberikan beberapa jawaban dari satu pertanyaan. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopodhâ pangocabhân sareng tolèsan. Apa hobimu? Apa hobina bâ'na? Apa hobina bâ'na? Berenang. Alangngoy. Alangngoy. Nonton film. Nèngghu film. Nèngghu film. Main bola. Amaèn bal. Amaèn bal. Bernyanyi. Anyanyi. Anyanyi. Membaca buku. Maca buku. Maca buku. Mendengarkan musik. Ngèdingngaghi musik. Ngèdingngaghi musik. Di mana rumahmu? È dimma romana bâ'na? Dekat kalau dari sini. Semma' mon dâri kanna'. Semma' mon dâri kanna'. Jauh kalau dari sini. Jhâu mon dâri kanna'. Jhâu mon dâri kanna'. Itu di pinggir kali. Arowa è pèngghir songay. Arowa è pèngghir songay. Di depannya toko itu. È adâ'na toko arowa. È adâ'na toko arowa. Di belakangnya pasar. È budina pasar. È budina pasar. Itu di sana. Arowa è dissa'. Arowa è dissa'. Kamu sakit apa? Bâ'na sakè' apa? Bâ'na sakè' apa? Sakit kepala. Nyello cètak. Nyello cètak. Sakit perut. Sakè' tabu'. Sakè' tabu'. Demam. Gresges. Gresges. Batuk. Bâto'. Bâto'. Sakit gigi. Sakè' ghighi. Sakè' ghighi. Gatal-gatal. Tel-ghâtel. Tel-ghâtel. Kapan ke sana? Bilâ dâ' kassa'? Bilâ dâ' kassa'? Nanti. Dâggi'. Dâggi'. Habis maghrib. Marè maghrib. Marè maghrib. Sebentar lagi. Sakejjhâ' aghi'. Sakejjhâ' aghi'. Kapan-kapan saja. Lè-bilâ bhâi. Lè-bilâ bhâi. Belum tahu. Ghi' ta' tao. Ghi' ta' tao. Gak jadi. Burung. Burung. Kamu ke sini naik apa? Bâ'na dâ' kanna' nompa' apa? Bâ'na dâ' kanna' nompa' apa? Naik motor. Nompa' motor. Nompa' motor. Jalan kaki. Ajhâlân. Ajhâlân. Diantar saudaraku. Èater tang tarètan. Èater tang tarètan. Naik perahu. Nompa' parao. Nompa' parao. Naik kereta api. Nompa' seppur. Nompa' seppur. Lari. Aberka'. Aberka'. Apa kamu pernah ke sini? Apa bâ'na toman dâ' kanna'? Apa bâ'na toman dâ' kanna'? Tidak pernah. Ta' toman. Ta' toman. Atau lo' toman. Lo' toman. Iya, aku pernah ke sini. Iyut, sèngko' toman dâ' kanna'. Iyut, sèngko' toman dâ' kanna'. Jarang. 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 Kadang-kadang. Dhâng-kadhâng. Dhâng-kadhâng. Sering. Segghut. Segghut. Setiap minggu. Sabbhân mènggu. Sabbhân mènggu. Kamu membawa apa? Bâ'na ngèbâ apa? Bâ'na ngèbâ apa? Aku bawa oleh-oleh. Sèngko' ngèbâ lè-ollè. Sèngko' ngèbâ lè-ollè. Tidak bawa apa-apa. Ta' ngèbâ pa-apa. Ta' ngèbâ pa-apa. Makanan dan minuman. Kakanan bi' ènoman. Kakanan bi' ènoman. Bawa payung, takut hujan. Ngèbâ pajung, tako' ojhân. Ngèbâ pajung, tako' ojhân. Titipannya teman-teman. Tètèbhânna ca-kanca. Tètèbhânna ca-kanca. Kesukaanmu. Neng-sennengnga bâ'na. Neng-sennengnga bâ'na. Apa kamu sudah yakin mau berangkat besok? Apa bâ'na la yakin mangkadhâ lagghu'? Apa bâ'na la yakin mangkadhâ lagghu'? Aku sudah yakin. Sèngko' la yakin. Sèngko' la yakin. Aku tidak yakin. Sèngko' ta' yakin. Sèngko' ta' yakin. Masih bingung. Ghi' bingong. Ghi' bingong. Nggak tahu. Ta' tao. Ta' tao. Apa katanya besok? Apa ca'na lagghu'? Apa ca'na lagghu'? Terserah kamu aja. Terserah bâ'na bhâi. Terserah bâ'na bhâi. Besok ada acara ke mana? Lagghu' bâdâ rencana dâ' kamma? Lagghu' bâdâ rencana dâ' kamma? Tidak ke mana-mana. Lo' dâ' man-kamman. Lo' dâ' man-kamman. Di rumah aja. Neng roma bhâi. Neng roma bhâi. Mau piknik ke pantai. Akalènjhâr ka tasè'. Akalènjhâr ka tasè'. Belum tahu mau ke mana. Ghi' ta' tao kamma'a. Ghi' ta' tao kamma'a. Mau pergi ke rumahnya teman. Ènterra ka bengkona kanca. Ènterra ka bengkona kanca. Ingin santai aja. Terro nang-tennang bhâi. Terro nang-tennang bhâi. Jam berapa berangkat? Kol bârâmpa mangkat? Kol bârâmpa mangkat? Jam 9 tepat. Kol 9 pas. Kol 9 pas. Setengah 3. Satengnga tello'. Satengnga tello'. Atau nga tello'. Nga tello'. Jam 10 seperempat. Kol 10 saparapat. Kol 10 saparapat. Jam 8 kurang 5. Kol 8 korang 5. Kol 8 korang 5. Habis maghrib. Marè maghrib. Marè maghrib. Nanti malam. Dhâggi' malem. Dhâggi' malem. Kamu memakai apa? Bâ'na ngangghuy apa? Bâ'na ngangghuy apa? Baju putih. Kalambhi potè. Kalambhi potè. Topi hitam. Kocca celleng. Kocca celleng. Sepatu merah. Sepatu merah. Sepatu merah. Kaos kaki hijau. Kaos soko biru. Kaos soko biru. Jas hujan. Jas ojhân. Jas ojhân. Ikat pinggai, ikat pinggang atau sabuk. Ketèmang, ketèmang atau sabbhu', sabbhu'. Mau pergi ke mana? Èntar kemma? Èntar kemma? Mau bekerja. Alakowa. Alakowa. Mau sekolah. Asakola'a. Asakola'a. Mau main sama teman. Amaèna bi' kanca. Amaèna bi' kanca. Mau ngerjakan tugas. Ngerja'aghi tugas. Ngerja'aghi tugas. Melayat. Lalabât. Lalabât. Menjenguk orang sakit. Nyandhâ' orèng sakè'. Nyandhâ' orèng sakè'. Kamu suka mainan apa? Bâ'eng senneng en-maènan apa? Bâ'eng senneng en-maènan apa? Layangan. Lajângan. Lajângan. Motor-motoran. Tor-motoran. Tor-motoran. Boneka. Boneka. Dakon. Dhâko. Dhâko. Bermain air. Amaèn aèng. Amaèn aèng. Jual-jualan. Wâl-juwâlân. Wâl-juwâlân. Apa yang kamu pikir? Apa sè èpèkkèr bâ'eng? Apa sè èpèkkèr bâ'eng? Mikir hutang. Mèkkèr otang. Mèkkèr otang. Mikir rencana liburan besok. Mèkkèr rencana prèyèn lagghu'. Mèkkèr rencana prèyèn lagghu'. Ini ada tugas susah sekali. Arèya bâdâ tugas cè' malaradhâ. Arèya bâdâ tugas cè' malaradhâ. Lagi ada masalah di kerjaan. Bâdâ masalah neng kalakowan. Bâdâ masalah neng kalakowan. Mau makan apa nanti malam? Ngakana apa dhâggi' malem? Ngakana apa dhâggi' malem? Bagaimana menyelesaikan ini? Bagaimana menyelesaikan ini? Dâ' remma mamarè arèya? Dâ' remma mamarè arèya? Oke, teman-teman, mator sakalangkong, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Wassalam.